chwarter call yma band hynod dalentog. Da ni hefyd yn gwybod fod cyflwynwyr 1.5 yn... O, hwnna dwi o dalentog. Da ni hefyd yn gwybod fod y criw, Delyth, cyn i chi gwyno, yn hynod dalentog hefyd. Ond ydy'r gynulleidfa'n dalentog? Dyna cwestiwn. Wrth i ni chwarae. Dalent. Yn syml iawn, mi fydd y gynulleidfa yn dangos eu talent o flaen ein panel ni o feirniaid, blaenslais gwersteion, blaenslais cyflwynwyr y rhaglen heddiw yn exclusive. Achos dy hawl ebrys dwi'n adre. 3 blaenslais math 3, cyfra. Oce, felly, yn dangos eu talent gyntaf. Dowch yma, dowch i gyflwyno. O, sefwch yma'n hyn, lle ydych chi'n mynd? Dy Dalent. Rhywun sy'n dewis cael gwallt coch. Waw. Be di ddenw di? Leri. A be di ddenw di? Angharad. Reit, dwi'n ama bod na rhyw fath o gerddoriaeth yn mynd i gael ei greu fan hyn heddiw. Waw, Rwy'n hyd yn cael ei greu. Oes gen yr grŵp pop yma enw? Na, da ni ddim yn dweud. Oes. Y sax offender. Na! Symud ymlaen. Ni ar y we, mae'n ffain. Sax. Fyswn ni'n gallu chwarae saxophone a fysa hwnna'n gweithio, ond diolch yn gweithio. Da ni'n mynd yn sax. Be am recordables? Recordables, ie. Ie? Oce, ar y nodyn yna. Na'i aros fan hyn efo'r meicroffon na. Dangoswch eich talent! O, diar, iawn. Dechrau da. Go, iawn. Rai, cwni. Put it off, go on. Brookside yn ei fod o, ie? Ia, llew. Dechrau diddorol i'r gystadleuaeth. Draw at y beirniad. Diddorol yn wir. Felly, beirniaid. Alun, be oedd y ti'n fel o'r perfformiad bach yna? Y perfformiad, ond yr enw, Felly, be oedd ti'n gweud? Dwi'n deud talentog. Rhydian? Nes i joio, ond mae Mari'n cwyno bod ni'n rhoi 3 talentog bob wythnos, felly na roi hwnna i ddechrau. Simon Cowell. Mae 'na rheswm pam bod mwy o bobl yn chwarae recorder, a dyna di'r rheswm. Felly, dim ond un talentog fan hyn drawt ti, Mari. Wel, mewn ffordd harna'r talentog ynddo, os da chi'n cofio, achos mi nath Alun roi Dy Dalent. Ond di enw ddim yn mynd i fynd â chi yn unlla, na di? Ella fi weld. Britain's Got Talent, flwyddyn nesa. Fydda ni yna. Mae gennych chi siawns i fod ar y rhaglen, achos ydych chi mor wael. Oce, symwch o'r ffordd. O'r hyn, beth sy'n cael ei chi? Iawn, nesa. Helo. Be di denw di? Angharad. Angharad eto, a chi dy dalent di Angharad? Dwi'n gallu gwneud y split. Ti'n gallu gwneud y split. Ac ers pryd ti wedi bod yn gallu gwneud y split? O, ers chydig o blynyddoedd. Chydig o blynyddoedd. Diolch rhywbeth ti'n gwneud yn aml? Dangos o dy dalent. Na. Na? Na chydig bach. Na. Ond oedd y beirniad wedi mwynhau, dyna cwestiwn mawr. Dim ouch, ond oedd yna aw! O, ie, oce. Math, oes dim pwynt siarad yn nhw, Dew. Math. Diddorol. Dwi'n hoffi'r Dangos Dy Dalent, achos mae chydig bach fel y freak shows o ti arfer cael yn America yn y 50au. Achos ti byth yn gwybod ti'n mynd i gael fath o beth. Fi'n gwybod, ni ar y we. Mae bob math o bethau rhyfedd ar y we. Oce, beth ti'n gweud? Mae'n gweud talent achos mae hwnna yn dalent. 3 talentog am 1 symudiad gymnasteg. Waw, ella sa'ch chi'n rhoi lot yn yna at ei gilydd. Meddylia beth yw'r posibiliadau chdi? Dwi'n gwybod, gallu mynd yn bell. Dwi'n meddwl fysa chdi'n gallu. Waw, rhywbeth yn gael amdano fo. Da iawn Angharad. Da iawn chdi. Nesa. Dwi wedi gweld y gwyneb yma o blaen yn Dangos Dy Dalent. Os dwi'n cofio'n iawn, oeddech chdi'n gwneud syna dolffin a buwch ar 2 achlysur gwahanol. Felly beth sgynnych chdi yn y cyferni heno? Owen. Ac i atgoffa pawb bod y enw Catrin. Catrin, syna anifeiliad ydy'r arbenigedd. Oen, nos yma. Dangos Dy Dalent.
Un arall. Diddorol, o'n i'n mwynhau'r dolffin. Gwneud i'r dolffin eto hefyd. Ia, ar y fuwch. Oh god, sorry. A dim chdi nath y wylan, na ci? Na. Rhywun arall o hwnna. Ella rhywbeth i chdi feddwl amdano wedyn wsos nesa? Ond mae'r casgled yn tyfu. Ydy'r beirniad yn blest. Wel, ydych chi'n bles? O, dyma ni tri o'r dy beirdd. Quack, quack. Ti eisiau mynd gynta? Na, Dwi Math. dal yn meddwl. Math, i ti eisiau mynd i gynta? Os rhaid i fi? Wel, oedd e fel bod yn y fferm. Ti'n gael llygad i ac yn ei meddwl, dwi'n bod yn swnio fel, mae'n swnio fel person yn trio gwneud dynwarediad o ddafad ac yn gwneud jobyn gwael iawn. Ac ystyried bod... Hei! Mae angen bod, mae di trio... Mae di trio dolphin. Dolphin sy'n mynd i'n swnio fel dolphin. Ar byw... Sian Chris, hoffi ti Fi'n weid oed y bywch yn chwerthin. Ydw o'n ail dro fi wedi clywed y bywch. Di dolffin yma'r ffarm? Cywir. Come on, fi'n trio ora. Oce. Sy'n dod o'n fewn yn auditions. Bonsai! Give it a chance, give it a chance. He's a good singer. Right. Wel... I ar fod cael fy mwrw yn galed iawn, falle na roed hanner talent. Fi reit yn y canol fyna. Ti reit... Dim ond achos, twyd. Reit yn y ganol. Achos, twyd. Oce, shnaw. Talentog. Achos crisp, mae crisp di gweithio. Mae rhyddian ofn crisp. Ydw. Alun? Wel, o'n i'n meddwl y dolphin yn syni chydig bach fel burp. Ond, a sy'n bydd yn bod efo hwnna, mae'na dalent fan o ryw fath. Ond o'n i'n meddwl yr oen yn gret. Dau hanner, felly. Teilwng yw'r oen. Ie, geidio na. Perl arall. Gen Bowfil. 3 talentog. Mae'r gystadleuaeth yma yn mynd yn wirionach. Dwi'n mynd yn fwy blin bob wsos. Mae hyn yn hirt. Sut ti'n teimlo? Hapus. Eisiau talentog tro yma. 3 talentog. Pan i fel sy'n nesaf ar yr agenda. Estlym. Wel, dos di i astudio bywyd natur ar ei ore. A tyd nôl ato ni. A dyna ni, sy'n ei barod yn ôl y goes yn cifio rownd y gornel. Dyna ni, felly. Draw ni at y beirniad ar gyfer y penderfyniad holl bwysig. Waw. Rydyn ni wedi gwneud penderfyniad. Split decision. Mae'n glyw. Split 3 ways. Mae'n glyw fyna, does? Ie, oedd ddim angen pwysleisio na. Ond mae ti oedd yn gwneud comedi fan hyn? Na. Na i frawd o'n i, Felly, pwy sy'n mynd â hi? Angharad! Diolch! A mae hi efo fi fan hyn, goeddwch ni feidio. Dyma hi fan hyn yn yr ardal gefn llwyfan. Sut ti'n teimlo? O, gret. Lle, ti'n mynd i fynd nesaf efo'r symudiad gwych penigamp ma? Dwi'n siŵr eich yn y 2, ti'n neud 3. Gwneud 2. Pob lwc efo hynna, a dyna ni, Dangos Dy Dalent.